Gadewch yn ei ganu yr emyn 67, hymn number 67. Molianed uchelderau'r nef yr arglwydd am ei waith, a cherdded sŵn ei foliant ef drwy'r holl ddymderau maith. Am ei sancteiddrwydd, moler ef gan gór seraffiaid fyrdd, a tebwn nina ag un llef mae sanctaidd yw ei ffyrdd. Trwy'r nefoedd wen o oes i oes, can moler cariad yw. Fe ganwn unau wrth y groes, mae Dyw y cariad yw. Ganwn i'r emyn i gyd wrth gwrs 67. Carol ddarllen o'r drydedd benod o lyfr datguddiant, sef siars y Crist byw i'r eglwys yn Llundain, ac fe ddechreuaf ddarllen yn y 4 adnod ar 10. Book of Revelation, chapter 3, from verse 14. Ac at angel yr arglwydd yn Llundain, ysgrifenna, dyma mae'r amen, y tys ffyddlon a gwir,
a dechreuad creadigaeth dyw yn ei ddweud. Gwn am dy weithredoedd, dy dweud nac yn oer nac yn boeth. Gwen fyd na fyddait yn oer neu yn boeth. Felly, gan mae cleiar y dweud, heb fod nac yn boeth nac yn oer, feth boer a fasan o'm gennau. Dweud yr wyt, rwy'n gyfoethog, ac wedi casglu golyd, ac nid oes arna feisiau dim. Ac ni wyddost mae gwrthrych triennu a thosteri ydwyt, yn dlawd, yn ddas ac yn noeth. Felly, cynghoraf di brynu gen i fi, air wedi ei buro drwy dan. I ti ddod yn gyfoethog, a dillad gwyn i'w gwisgo i guddio gwarth dy noethni. Ac ele i dy lygad, i ti gael gweld. Rwy fi'n cyrraeddu ac yn disglyb gyblu'r hau a garaf. Bydd selog felly ac edif ar ha. Wele, rwyf yn sefyll wrth y drws ac yn curo. Os clyw rhywun fy llais ac agor y drws, mi a ddeiaf i mewn ato, a bydd y ddau ohonom yn cydfwyta gyda'n gilydd. I'r sawl sy'n gorchfygu, yr hofer hawl i eistedd gyda mi ar fy ngorsedd. Megis y gorchfygau synnau ac yr eisteddau synnau ar orsedd fy nhad. Y sawl sydd ganddo glistiau, gwrandawed beth y mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwysi. Deithiau Duw y darllen ar gwrando o'i air. A nhw'n ei nawr yr emyn 858, 858. Arglwydd ein bywyd, Duw ein hiachawdwriaeth, serain ein nos a gobaith pob gladwriaeth. Clyw lef dy eglwys yn ei blin filwriaeth, arglwydd y sioedd. Ti yw'n rhan pan ballo pob cynhorthwy, ti yw'n hymwared yn y prawf ofnadwy. Cryfach dy graig na gither na'i rhyferthwy, arglwydd par heddwch. Heddwch o'n mewn i ddifas llygredd calon. Heddwch i'r saint yng nghanol ei pryderon. Heddwch i'r byd yn lle ei frwydrau creulon. Heddwch y cymod. 858.
Weddiwn, let us pray. An oelaf dad, dyw a thad ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Trawn ger dy fron yn awr i ddaddoli, bod y gair yn dweud wrthym na wyddom sut ti weddio megis y dylem. Ac ydw i ti'n perffeithio moliant dy blant yn gyson. Derbyn foliant tlawd y gynulleidfa hon yn awr. Oherwydd fe wyddom pan weled i rhywun yn geisio yn ceisio dring o atat. Rwyt ti'n dod i lawr i gyfarfod â'r person hwnnw yn llawer iawn is na hanner ffordd. Felly, deithom yma i gymuno a'n gilydd yn o ti. Ac mae pob wasanaeth yn wasanaeth cymundeb. Nid yn unig y rhai ffurfiol pryd y cyfranogwn o'r elfennau. Par o arglwydd yn bod ni yn teimlo yn bod ni'n perthyn i'n gilydd yn nes nag erioed o'r blaen. Yn gyd aelodau o Eglwys yn ddeiliaid o ddeyrnas. Be with us this morning, Lord, as we seek you. And we know that those who seek you will find you, because you will reveal yourself to us all. Be with us when we try to open the Bible to be read and to be preached, and through these wonderful hymns which we sing from week to week, from year to year, from decade to decade, and we never tire of them, Lord. We can always find a new aspect in each and every one of them, something that hadn't dawned on us before. Bydd felly o arglwydd yn ein hymyl a thyred yn nes nag erioed o'r blaen. Oherwydd pobl anwadal ydym ni, ond fel y dwedodd dy was gynt yr arglwydd sydd yr un, maent derfysgar byd. Anwadalwch dyn, yr un yw ef o hyd. Ac mewn byd simsan, sigledig a chyfnewidiol fel hwn, diolch am angor sydd yn fythol ac yn sicr. Bydd yn agos at bob cynulleidfa'r bore yma ac yn ystod y dydd hwn, a fydd yn cyfarfod yn denw di. Enw'r Iesu elon glodfawr dros ynysoedd pella'r byd. Fel y delo myrdd i'w garu, gorffwys neu angau drud. Rhoed myrddiannau, chairdd goronau ar ei ben. Mae'n ddigon hawdd i ni ddigalonu arglwydd. Pobl ydym ni yn aml iawn sydd ddim yn gweld ymhellach na phen draw yn trwynau. A thithau bob amser yn gweld y darlun ehangach ac uwch. Diolch i ti am fyw a marw drosom. Ymlaen y cerddais, dan y groes a'r gwawd, heb neb o'ch di. Y disgyblion yn cysgu yng ngardd Gesemane yn lle bod ar wyliad dwriaeth gyda thi. A thithau yn dy fan isaf yn ystod yr adeg honno, yn dra dynol. A dyna'n gobaith ni, yn bod ni'n addoli dyw sydd yn dduw ac yn ddyn. Be with us, O Lord, this morning. It's very easy for us, ministers included, to come from Sunday to Sunday and go through a set form of worship. And, well, that's good. We need the discipline of that organized religion. On the other hand, it can become mechanical. And we ask you, oh Lord, to ensure that that doesn't happen to us, that we find something new from Sunday to Sunday. We thank you for all the preachers who occupy the pulpit here and elsewhere, those who, in their own way, interpret the gospel and the scriptures for us. Thank you for the indefatigable labours of our dear minister, the Reverend Rob Nichols, who
has only one great fault in our view, and that is that he does too much. He really is married to the church and the church to him. And that is a great formula for being together forever. Be with us, Lord, in this morning's service. We can very easily lose sight of why we're here. Of course, we're here to enjoy fellowship one with another, not only in the formal service, but afterwards. It's all part of that divine order of yours. We remember you and your disciples retired to the mountains because the people were too much at times, and you enjoyed fellowship on those occasions and communion. Be with us now in an entirely different world, yet the principles and essentials of the Christian gospel are the same as ever, and they will never change. Our ways of expressing them may alter. We may use figures of speech that are more contemporary, but in essence it's the same. That's one of the joys of our lives together. Yes, we could exist without you, Lord, but we couldn't live. Well, goodness me, no. We would just be automatons. Diolch am roi fel y mae'r emynydd yn dweud, tydi aroddais dim ystyr, tydi aroddais dim I flas ar fyw. Mae ystyr bywyd yn not I dy hun. Pen llanw fy ngorfoledd fydd dy gael. Bydd yn agos atom. Cofio rhai sy'n ferwn breintiau ni, y breintiau ac y merwn morganiad taol yn aml. Y rhai sydd yn ansymudol, mewn profedigaeth. Y rhai sy'n teimlo bod bywyd yn faich. Nad oes fawr o bwrpas I ymdrechu ymlaen. Ar arglwydd dywed air a defnyddio ninnau hefyd I ymweld â'r cyfriwrau. Mae amball I wen yn mynd ymhell iawn. Ysgwydiad llaw, galwad teleffon, galwad gorfforol hefyd. Diolch am y fraint o gael bod yn gydweithwyr Duw. Cofia amdano felly, derbyn ein hoedfa I ddeuddiant. Defnyddio ni, anfon ni, a dyr o faddeuant I ni, ond pechod I dderbyn, mwyn ac yn heiddiannau ein harglwydd anhachub o'r Iesu Grist. Amen.
Good morning, bore da I bawb, a chroeso i'r Roedfa bore yma. And a warm welcome from far and near to this morning's service. It's good to have you back with us. Ond, llawer o ddiolch i'n pregethwr gwadd, sef y parchedig Anthony Williams. Mae'n ffrind yr eglwys erbyn hyn, a does dim angen I fi gyflwyno fo, ond ni'n gwerthfawrogi yn fawr eich cefnogaeth dros y flwyddyn ac yn glen cael eich cwmni chi yn harwennu y bore yma, Anthony. Diolch yn fawr iawn I chi. The coming week, it's actually, over August, it's only morning services. So the next service here will be next Sunday morning. Our minister will be back with us. So felly, Sul nesaf fydd Dan Ofaleth yn gwneudog. There's one organ recital that I must announce this morning. So this Wednesday, there is no midweek service, but the organ recital is on. So that will take place at 1:05, and the recital this month is given by Hamish Wagstaff. He's an organ scholar from All Saints, and that's Margaret Street. So do come and listen. Paul's told me that he's arranged a very interesting programme, so it's well worth coming to listen to it. So that's at 1:00. Will, gai ddiolch I ti am dy gyfraniad ar yr organ. Will won't be with us now for a few Sundays on the organ, but we wish him and Glesney all the very best in the next few weeks, and I hope things go very smoothly, and we look forward to having you back with us, Will, in the autumn. Ond dymuniadau gorau I chi'ch dau. Also, we have no water downstairs. The loos are working and everything, but no water for tea and coffee. So unfortunately, we won't be able to have our usual social downstairs. But we are coming around for the collection, if that's okay. So yeah, nawr dawn o hamgylch I dderbyn eich casgliad. Diolch. Rhaid nesaf 683. We'll now sing hymn number 683. Ar yrfa bywyd yn y byd, a'i throio'n enbyd hi, o ddydd I ddydd, a ddawodd efo lein i'r nef I ni. Fe naid dreng o ryw I ryw heb ofni briw na haint,
Yn ôl dy ddydd y bydd yn nerth ar lwybrau serth y saint. Bywyd uchel wel ei waith ar hyd ei daith bob dydd. Ar sawl yn yw am gryfcha a gaif o'r ffwysfar ffydd. O ddydd i ddydd ei chedd a ddaw fel gwlyth ar ddistaw ddôl. A da gwyr ei gael o nef, fod gorau'r nef yn ôl, the best is yet to come. Wel, gorfol ledded teulu'r ffydd, yn safar iawn ei sef. Cychoedded pawb o ddydd i ddydd, ei iachawdwriaeth ef, 683. Diolch yn fawr, Marian, am y geiriau gorgaredig. Mae'n fraint cael bod yma bob amser. Wel, diolch i Will hefyd am ddewis emynau mor addas. Emynau a thonau sydd yn ymbriodi a'i gilydd. Wel, dwi am droi at y drydedd benod o lyfr datguddiad y bore yma. A chi wedi clywed yr adnodau'n Gymraeg, dyma nhw'n Saesneg. The Book of Revelation, chapter 3, and verses 15 and 20. I know your works. You are neither hot nor cold. Would that you were either hot or cold. Lo, I stand at the door and knock.
If anyone answers the door, I will come in to him and sup with him and he with me. Siars y Crist atgyfodedig sydd yma yn y tair penod gyntaf o lyfr y datguddiad. Siars i 7 eglwys Asia leiaf. Yr olaf ohonyn nhw ydyw Llundain. Mae yna fanteision lawer i'r eglwys ac i'r ddinas hon. Ei holl fanteision, dyma'r unig un o 7 eglwys Asia leiaf nad oedd gan y Crist atgyfodedig unrhyw air da i'w ddweuddi. Nag amdani hi. Roedd gan yr eglwys fanteision amlwg iawn. Gellir priodoli ei phwysigrwydd i'w safle daearyddol. Oherwydd y ffordd o Ephesus i'r Dwyrain ac i Syria oedd y ffordd bwysicaf yn Asia. Dechreuodd o'r arfordir yn Ephesus. Dringoi fyny'r llwyfandir canolog a oedd yn 8,500 troedfedd o uchder. Cychwynodd ar hyd Dyffryn Afon Meander, hyd nes cyrraedd Pyrdd Phrygia. Roedd y ffordd yn ffordd trwodd i bob man yn yr hen fyd. Yn wreiddiol, roedd y ddinas yn amddiffynfa. Laodicea was originally a fortress, but it was under a disadvantage there because its water supply came from 6 miles away. And for a besieged city, that was a perilous situation. Fe berthyn nodweddion arbennig I ddinas Laodicea. This city and church had many characteristics, many features. Un o'r dinasoedd cyfoethocaf yn y byd, ydoedd hon, yn 61 oed Crist, dioddefodd y ddinas ddinistr mawr o ganlyniad I ddeiargryn. Ond roedd ei dinasyddion mor gyfoethog ac mor annibynnol nes iddynt wrthod unrhyw gymorth gan lywodraeth Rhufain. Ac fe adeiladodd y ddinas y cwbl o'i hadnoddau hunain. Cofnododd Tacitus hanesydd Rhufeinig fel hyn. One of the most famous cities in Asia, meddai, Laodicea was, in AD 61, overthrown by an earthquake and, without any relief from us, recovered itself by its own resources. Mae am mynd yn ei flaen fel hyn. No wonder that Laodicea could boast that it was rich and had amassed wealth and had need of nothing. Laodicea was so wealthy that it did not even need God. Wel, dyna feirniadaeth ar eglwys ydy. Yr oedd Laodicea hefyd, wel, yn ganolfan ariannol bwysig. Un o'r dinasoedd cyfoethocaf. Roedd hi hefyd yn ganolfan amlwg am gynhyrchu dillad. Laodicea was also a well-known centre for the production of clothes, off the peg, less expensive clothes. Roedd y defaid a borau o amgylch Laodicea yn enwog am ei brethu'n meddal a di. Cynhyrchiodd y ddinas ddillad allanol anghostus. Roedd y ddinas mor falch o'i chynnyrch ac eto I gyd ni sylweddolodd I bod yn noeth ger bron Duw. Despite all the clothing that was produced in Laodicea, its church didn't realize that it was naked in the sight of God. Roedd Laodicea hefyd yn ganolfan y feddygol bwysig. Laodicea was an important medical centre. Roedd yn y ddinas ysgol feddygol a drosglwyddyd iddi o Phrygia. Roedd meddygon yr ysgol mor enwog fel yr ymddangosau enwau
rhai ohonynt ar ddarnau arian y ddinas. Roedd yr ysgol yn enwog drwy'r byd I gyd a melu i'r glist ac a melu i'r llygad. This school was world famous for eye and ear ointment. Roedd lawr I cer mor ymwybodol o'i medr meddygol. Ni wawrio ddarnu I bod yn ddas yn golwg Duw. Despite this wonderful eye ointment, Laodicea didn't realize it was blind before God. Cariad yn cerddus yma, the rebuke of love. We all need to be rebuked at times, don't we? Oh, yes. We all need to rebuke others, but there's a way to do it, of course. Our parents were such nuisances, weren't they? When we wanted to do what we liked. Oh, yes. But looking back now, after they've gone, we're so glad that they rebuked us so gently, yet so firmly. Mae Christ yn llawdrwm iawn wrth yr eglwys hon. Yn dydi? Nid oes ganddo unrhyw ganmoliaeth i'w chynnig iddi. Mae'n ei cherddau hi oherwydd ei chlau'r uneb. The risen Christ is rebuking this church for its lukewarmness or tepidity. I wish you were hot or cold, one thing or the other, but because you're neither, I can't do anything with you. I will spit you out of my mouth. And the older translation is even stronger. I will vomit you out of my mouth. Bloody well. Divaterwch, the indifference, and that's another thing that was wrong with this church. And one of the most difficult things to shift is indifference. Dyma un cyflwr, un agwedd a gondemnir yn ddidrigaredd gan y Crist byw. Dywedir y medar awdur ysgrifennu cofiant da os car y gwrthrych neu os casa y wrthrych. Ond nis gall wneud gwaith da os ydyw noer ac yn ddifater tuag ato. A biographer, it is said, can do a great work if he loves or if he hates the subject of his biography. But if he is indifferent to that person, well, he's not likely to shine, is he at all? O bopeth, difaterwch ydy'r peth anoddaf i'w ymlid a'i orchfygu. Nobody tried to prevent us from coming to chapel this morning. No, nobody ever does. But you know, the saddest thing is so many people couldn't care less whether we come or not. Gwbl ddifater ynglyn â'r peth. Dydy addoli ddim yn rhan, ddim ar raglen I bywydau. Ac nid condemnio nawn, ond dweud byddai'n haddoliad ni yma'r bore yma. Llawer cyfoethocach o gael cyfraniad eraill sydd yn dewis cadw draw, ac mae hynny'n wir am unrhyw gapel ac eglwys, ond nid ydyw. Difaterwch, ie. Os teimla rhywun yn angerddol ynglyn â rhywbeth mewn un cyfeiriad, wel, mae o leiaf yn bosibl i'w berswadio I deimlo'n angerddol o'i blegyd yn y cyfeiriad arall. Ond pan gill person y gallu deimlo'n angerddol o gwbl, anodd iawn ydyw gwneud dim byd ac ef. Nid oes dim byd yn cyfrif I berson difater. Indifferent. I don't mind what's going on. Ac un o broblemau mawr yr eglwys heddiw ydyw nid geluniaeth tuag ati yn ein gwareiddiad gorllewinol ni. Nac e. Ond I bod hi wedi peidio bod yn berthnasol gwbl. No,
we're not persecuted, are we, in this part of the world? No. We can come and go as we please. Os awerodd wedi peidio bod yn berthnasol. Dyma'r canolfyr anoddaf i'w chwalu. What a great divide, what a difficult divide to shatter is this business of indifference. Yr unig ffordd i'w chwalu mewn gwirionedd ydy i ni sy'n honeb o'n yn Gristnogion ddangos mewn bywyd fod yn ffydd ni, yn rym sy'n gwneud bywyd yn gryf ac yn ras sy'n gwneud bywyd yn brydwerth. Perhaps our attitude, whether we say it in words or not, is, well, there's preparation in our churches. If people choose not to come, it's not our fault, is it? Perhaps we've lost that missionary zeal now. Yeah, not he. Wedyn, y diweddglo'r benod, anogaeth y Crist byw i'r saith eglwys. The exaltation of the risen Christ to all 7 churches of Laodicea. Wele, yr oedd yn sefyll wrth y drws ac yn curo, meddwl Iesu. I stand at the door knocking. Is it on the continent? Is it in France? Perhaps in other places. In an art gallery, that there is a picture or a painting of this, the door to the human heart. And there's a story of a father who took his son round the gallery, and the son asking questions, of course. He said, "What's that then?" He said, "That's the door to the human heart, laddie," he said. "Oh," he said, "but there's no handle on it." "No," said the father, "that you can't open that door from the outside. No, unless you and I and others open the door from inside our hearts to Jesus, he will remain outside forever. He's too much of a gentleman to force entry. He's waiting for an invitation." Cofio, pan roeddwn ni cystadlu'n Steddfod y Plant, dwi'n ddim yn ganol o gwbl. Ond nad ydw i ddim meddwl yn waith rhan hynny. Dwi'n waith heddiw. Roedd yna emyn o'n dod i fyny bob chydig o flynyddoedd. O tyred i'm calon Iesu, cael le yn fy nghalon i. Dyna gwpled olaf, pob pennis ond yr olaf. "Oh, come to my heart, Lord Jesus. There is room in my heart for you." Now, think of any religion you like. In each and every one of them, the worshipper seeks his God, doesn't he? Or her God, of course. That's true of Christianity, but in Christianity it's also true that God seeks the worshipper. It's two-way traffic. Christ, Dyw yng Nghrist yn ceisio person. Christ, dyna ni, yn pontio'r gagendor enfawr oedd rhyngom ni a Dyw. Christ bridges that enormous gap between God and us. Y mafalodd mewn dyn ar y llawr, ble arall, that's where we are. Fe dygodd ar dywdod yn un. Y pellter oedd rhyngddynt oedd fawr. Fe thanodd a'i cheiddiad ei hun. These hymns are good, aren't they? Where is Will? These hymns are excellent. Cair yma rybydd fod dyfodiad Crist ger llaw. Y dylai ei blant fod yn wyliad dwrus ac yn effro. Cair yn yr adnodau yma a pel gref gan yr Iesu. Saif wrth rws y galon ddynol a chiron dair. The importunate knocker yna ni. Christ yn ceisio dyn.
Os clew never thaisi. If anyone hears my voice and opens the door, I'll come in to him or her and have supper with that person, and that person with me. Dear me. In our courting days, how good are your memories here? What's one of the first things we did together? Oh, we went out for a meal, didn't we? Because that was the way to break bread, get to know each other. That's right. Well, that's what Jesus is doing here. That's what he does constantly. He's breaking bread. Yn cofio'r ddau ddisgybl ar y ffordd i'r maes. I gobeithio mynd i'n chwalu'n swyr. Roedden nhw'n gwybod pa fath ganlyniad oedden nhw isio i'r groeshoeliad, ond ddath o ddim hyd hynny beth bynnag. A Christ ei hun yn ymuno nhw ac yn gofyn cwestiynau. The two disciples on the way to Emmaus were joined by Jesus, but they didn't recognize him at first. And he asked questions. They must have thought, where's this man been? Everybody knows what's been going on. And then when he interpreted the scriptures for them, they knew him at the breaking of the bread. And when they came back, when they returned to the rest of the disciples or the apostles, what did they say? Did not our hearts burn within us as he interpreted the scriptures for us? A dangos I ni yn yr efengil fawr. Superig gyda ni. Cred rhai, mae'n rhaid iddynt wella cyn agor y drws amosibl. Wellwn ni byth yn y nerth yn hunain. Wedi agor y drws, mae'r broses yn cychwyn. Parod yw. What a wonderful hymn that is. Wel wrth y drws yn curo Iesu. Tegwch nef a llawr, clewai lais, ac agor iddo. Mae ryddiau fel y wawr. Agor iddo. Na ni. Paid a gofyn ni funud awr. No, we'll never be better unless we open the door first. Parod yw. Yw wneud ei gartref yn y galon euog ddi. A'i ffrydferthu a grasisau. Gwerthfawr ddoniau nefoedd fri. Agor iddo, anghymharol, Iesu Ci, is beyond compare. Hyn fydda gogoniant i'w enw mawr, a'i berson mwy. Iesu Grist ein harglwydd a'n Duw. Amen. What an appropriate hymn this is. We didn't liaise it. No. 208, 208. Yr arglwydd a feddwl amdanaf, a dyna fy nefoedd am byth. Yng nghysgod yr orsedd gadarnaf, mae ddigon i'r gwanaf gael nyth. Cyn o'r cwmwlt ymheslog, ei adain sy'n cuddio ymhen, cafnoddfan ei fynwestru garog, pan siglo colofnau yn hen. Arglwydd sy'n gwisgo lili, mae'n cofio aderyn y to. Cyn paso ei anfeidrol dros tiri, rhaid goswn calfaria dros go. Os Duw sydd ar fenaid ei eisiau, mae eisiau fenaid ar Dduw. O gariad, heb ddiwedd na dechrau, ar gariad mor hyfedd, rwy'n byw 208.
Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad yw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda chwi os, o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.